Hoy vamos a discutir palabras que tienen definiciones diferentes en diferentes países hispanohablantes. Hay muchas palabras que significan una cosa en un país hispanohablante, pero otra cosa en otro país. Las palabras toman diferentes significados en diferentes países debido a tres razones. La primera razón es las separaciones geográficas. El segundo es razones políticas y el tercer es falta de comunicación. A veces los tribus o países comienzan a utilizar palabras para describir un objeto o cambiar el significado de una palabra. Pero las barreras geográficas y políticas de un país pueden impedir que la nueva definición o palabras viajan a través de los países. Un ejemplo geográfico es una montaña o un río, y un ejemplo político es si un país no tiene relaciones comerciales con otro país, así que comunicación no es posible. Por lo tanto, se crean nuevas palabras o definiciones que solo un grupo de personas o un país conoce. Si hay dos países cerca uno del otro, como México y Guatemala, pueden tener definiciones similares a las palabras, pero si están muy separados como México y España, con el tiempo se crearán nuevas palabras en un país que el otro país no sabe, especialmente en el pasado sin Internet. El primer ejemplo es la guagua. En Puerto Rico y en Cuba, la guagua significa un autobús, pero en Argentina, Colombia, Chile y Perú, la guagua significa el bebé. La segunda palabra es mono o mona. En América Latina, Puerto Rico, la República Dominicana y muchos países, la mona o el mono significa un animal, pero en Colombia, mona significa el color de pelo rubio. En España y en Cuba, mono o mona significa algo de moda. El buzo tiene muchos significados. En todos los países significa alguien que bucea debajo del agua. En Chile y Perú significa un vestido de correr. En Argentina, Colombia y Uruguay significa un suéter. Y en México y Guatemala significa siendo astuto. Fresa tiene dos significados. En todos los países, la definición tradicional es una fruta, pero en México, fresa significa una persona mimada, rica y con sentido. La torta significa tres comidas diferentes en tres países diferentes. En España significa un bizcocho, algo dulce. En México significa un bocadillo y en las Filipinas significa algo hecho de huevos similar a la tortilla española. La banqueta significa una acera en México y Guatemala y un escaño en todos otros países. Rato tiene significados opuestos en diferentes países. En México es poco tiempo, pero en España es mucho tiempo. El porro es una forma de música en Colombia, pero significa marihuana en otros países. El chivo significa una cabra en todos los países, pero en Argentina y Uruguay significa el olor debajo de tus brazos. El jugo significa algo rico de tomar de frutas en otros países hispanohablantes, pero en España significa el jugo que sale del animal. Es el zumo que significa jugo en España.
Esto es todo para hoy, pero hay muchas palabras que tienen significados diferentes, y esto es que hace las lingüísticas bien interesantes.